Kabsat. Iti dahito na Santo na Misan, tayo mandanggayan di pagyaman ni Timansano family, Mr. and Mrs. Fernando Garcian family, pagyaman ti Kitoroyan family, Mr. and Mrs. Cardinal Sullivan family, prayer for the fast recovery of Marlene Valencia, pagyaman salon natin Lardi Saul family, direct family, salon natin ni Emilia Ramirez, Mary Rapozel Gacos, Thanksgiving Mass and Healing of Magdalena Sarabanya. Tumakda tayo. Napudno na lintege di amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Iti panagdaldalyasat tayo, iti daytoy nga panawon ti Kwaresma, rumbon laeng nga bigbigan tayo. Dagiti nagkurkurangan tayo, pasantuan tayo, tibiyag tayo, babaan ti panagsakripisyo, panangtipad ka dagiti pagaayat, kastamot ti panawon ti panagkarkararag. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makirano, iti dahito na santuan a misteryo. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos sa mga nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasi ken Santa Maria nagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayumat kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Ako mga sikat, ako mga sikat, ako mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat. Ako mga sikat, ako mga sikat, ako mga sikat, mga sikat. When ako mga sikat. Mararag tayo. Apoy paimukad nga ayat, taawaten ti panagserbimi, tapno gapo, iti panang parparit mi kadagiti bagimi, mapakirit tinakem mi babaen dagiti ibunga, dagiti naimbag nga aramid mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo,
Diyos nga agnanayon nga awan diing gana. Daytoy may basa na adaw iti libro ni Propeta Jonas. Tinalikudan dagiti tagan ni Neve dagiti dakes nga ugali da. Inunati apo ken ni Jonas, inka iti dayta agdidin na mag a syudad ti Nineve, ket ipakaamom dagiti tattao ti insaok ken ka. Natungpal a dagos ni Jonas ket napan ijay Nineve. Nalawa daytoy a syudad. Talo nga aldaw a sursuren ti masakupan na. Rinugyan ni Jonas a sinursuri ti syudad. Kalpasan ti agmalmalem a pannagnana, inpakdaar na. Upat a pulo nga aldaw manipod ita, madadael to ti Nineve. Namati dagiti taga Nineve, iti Diyos. Napanunot dati agayunar. Nagkawes dagiti amin na tao iti nakersang alupot. Natanok man wenno nanumo, amang ipakita iti panagbabawi da. Idi madamag dayto iti ari ti Nineve, ti makderi ti trono na, sana inuksob ti pagananay na. Nagkawes iti nakersang alupot ket nagtugaw iti nabunton adapo. Kalpasan na, impakaam na kadagiti tattao ti Nineve. Daytoy ti bilin ti ari ken dagiti opisyalis na. Awan ti mangani ti uray anya. May parit ang mangan wenno uminom ti amin na tao. Animal ken karnero. Masapol nga agkawes da amin iti nakersang alupot. Si papasnek nga agkararag ti tunggal maysa iti Diyos. Nasken alaksiden ti tunggal maysa ti dakes a kababalin ken kinaranggas na. Nalabit a baliwan ti Diyos ti panunot na. Ket saanen nga agpungtot iti kasta. Di tay matay. Nakita ti Diyos ti naramid da. Nakita na ti panangtalikod da kadagiti dakes nga ugali da. Isut gapo na nagbalbaliw ti panunot na ket saan na adinidigra ida akas itimbaga na. Daytoy ti sao ti Apo. Di mo to laisen o Diyos ti puso ka napakumbaba ken nagbabawi. Iti di agbalbaliw nga ayat mo kaasyan nakadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam ang mamimpinsan ti kinadakes ko ket dalusan nak kadagiti basbasol ko. Perswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso ket ikannak iti baro ken napudno nga espiritu. Di nakpagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Di mo tarigagayan dagiti animal a maidaton a sakrifisyo. O Diyos, tinapakumbaba nga espiritu ti sakrifisyo ken ka. Di mo to laisen ti puso a napakumbaba ken nagbabawi. Apo anda ko mga kada kayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Umadado dagiti tattao anang nga ribongbong ken Jesus ket kinunana kadakwada nagdakis ket din dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. At dawat da ti milagro ngem awan ti maited kadakwada malaksid ti milagro ni Jonas. Kas iti panagbalin ni Propeta Jonas a pagilasinan dagiti taga Ninive. Kas tamet nga agbalinto ti anak ti tao a pagilasinan dagiti tattao kadagitoy a panawen. Inton aldaw ti panangukom tumakder to tirena iti abagatan amang mangpabasol kadagiti tattao iti daytoy a kapututan. Agsipod tanaggapo iti pungto ti daga. Tapno umay na dinggen, tinainsiriban a pannursuro ni Solomon.
ibagak kada kayo, at ditoy ti maysa natantanok ngem ni Solomon. Inton aldaw ti panangukom tumakder to dagiti taga Ninive, amang pabasol kada kayo. Tanagbabawi da kadagiti basbasol da, idinangegda ti panangasta sa bani Hunas. At ditoy ibagak kada kayo ti maysa natantanok ngem ni Hunas. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag amalam tayo, amin Apo. Kunan ni Apo Jesus, ito'y Ebanghelyo, nagdakes dagitoy nga tattao. Nya, nagdakes din dagitoy nga tattao, kadagitoy nga aldaw, kunada. Nagdawat da ti milagro, ngam awanto ti maited a milagro kadakwada. Ngamin, subsubukan da ni Apo Jesus, kunada, no sika ti anak ti Diyos, mangiparang kaman iti milagro. Daya ti daw-dawatin da. Kakuna ni Apo Jesus, handa nga, ti punpuntosan na ditoy, apay nga handa madlaw, nga isuna ka anak ti Diyos. Apay nga handa nga bigbigan nga isuna ka anak ti Diyos, mangiparang kaman ti milagro. Una na, kitain yun andi napasamak kin ni Hunas. Nya, ni Hunas na ipanigyan ni Ninive, pinasyar na, kuna na agbabawi kayo kadagiti basbasol yo, agayunar kayo, agbado kay tinakirsan, iso na dyan aray sursurutan tayo mat. Tapno haan nga mailunod, hanga marsuod dati nga ili, kuna na. Dito nga siyudad. Kaya inaramid da agraman ti ari, na ay ayon ni Apo Diyos, iya inaramid da, kat idi na ay ayon, impakita na, ti ayat na kadakwada, nga haanan na ibabawin dito nga pan nakaripuog, dito nga siyudad. Katatta, adda ni Apo Jesusen, dagiti tattao sursurutin da, anya ti maiparang, no sikat ti anak ti Diyos kunadan. Mangiparang kaman ti milagro. Nya ti berberukan da nga milagro. No kitaan tayo kadagiti ibagbaga ni Apo Jesusen, ni dagiti pasurot ni Juan kunana, mangiparang kaman ti milagro no idinabalod ni Juan napandagiti tao na kunada pinasaludsod na kini Apo Jesus sika ka din ti Kristo. Pinasaludsod na kini Apo Jesus dagiti pasurot ni Juan sika ka din ti Kristo kunada. Kakunana itensong bak ni Apo Jesus ibagam kanyada ibagam kenkwana nga umimbagan dagiti makapagnan dagiti pilay, makakitan dagiti bulset, maagasan ng dagiti sakit, makasaon dagiti umal. Siguro na niya nga tatidawatan tayo milagro mat kumakin ni Apo Jesus. Agumol dagiti mamarites. Hindi ito na. Nagadon to ka tinagumol ito yung asisa. Baliktad, di ka ni Apo Jesus kadimat, di ko anak ka niya. Anya dagiti milagro ko na nakadagiti umal, makasaudan. Katatamat, baliktad na sa utay alaunay. Pag umulan na kumako na, nagsinsin niya sa ito. Kung kunatay ito amuyon. Naggaraw ti grasya ni Apo Diyos. Dahil ti kunana, di milagro anya mo dagiti, dawatan tayo nga milagro tatta. Nuda kayo mat, anya mo ti dawatan nyo nga milagro tatta kumakin ni Apo Jesus, kumutong nga kumaapo. Nagadugod at nga kumutungan, manong nga tawon nga New Year's resolution mo. Nung nakakita ka mo, dito medyo agar aroyot ti mantika na ka, apaw. Oray siyak mat ano mabisin anak nagtenis ka kasla agalon-on nga inya nagan na. Anya mo ti milagro nga dawatan na kunana. Kay imbaga ni Apo Jesus dagiti adalan ni Juan kunanan makapagnan dagiti pilay, makakitan dagiti bulset, kimutungan dagiti BMW, anya ti BMW bilbil mo walaw. may isang ti bilbil da ay kan mayat ko maaday diyan milagro mga dawatan tayo nga nariga mat. Limumag dagiti kutungit kunana ko mayat ko mamat karigatan siguro nga talaga nga milagro ka imulimag dagiti marites naiwa ang atama aramid niya dumawat kayla sa baling kunana siguro kati ibagbaga na dito ibagbaga ni Apo Jesus apay nga didapay lamadlaw nga isunti Kristo tap kaya na bay nga papagnaan dagiti pila yan apay nga anda nga mabigbig nga isunan ti Kristo kapakanan na pay dagiti mabisin di mat milagro ng multiplication of the bread.
Apay nga di da pala mabigbig ti kinaimbag ni Apo Diyos ti kaadda na. Iso nga imbaga na ditoy, addad toy ti natantanok ngam ni Hunas. Kaya na nga sa unang propeta lang ni Hunas, isuna Diyos at the same time tao. Iso idi baganan ka, anya na ganan, adda karbangan ti anak ti tao ang mamakawan kunanan ti basol kunana ay adda nga nagburong ko ti panunot da handa nga patyen. Kayso da ito'y kunana, adat to'y pa tinatantanok ng ni Solomon, malagip yun ni Solomon, ti sirib ni Solomon. Inya ti dinawat ni Solomon, kinaba, nang wunaan niya, kunana ni Ari Solomon, haan, inya dawatem, sirib, kunana isungar, the wisdom of Solomon. Sirib ti dinawat na, hanya kinaba, nang. Kakunana ni Apo Jesus, adat to'y tinatantanok ng ni Solomon, kunana. Kada ito iti nakabasulan dadag ito nga tao, da ito nga henerasyon, di da pay lang mabigbig nga adda ni Apo Jesus iti baet da. Di da pay lang adlaw nga isunan da ito'y Kristo nga ibagbagada ti mano nga dekada nga ta henerasyon inururay da ito nga Kristo nga mangisalakan. Handa pay lang nabigbig iso nga kunana nagdakes kit din da ito'y nga kapututan ko nana. Kano kitaan tayo mat itibiyag tayo tata. Madlaw tayo nga tanga. Ni Kristo ka Kristo nga iso tibiyag tayo. Kitaan nyo iyayo kuredya pagilyanda niya. Madlaw mo no ti religiosity ti Ukraine ka kasla kumahaan mo nga sikat. Awam mo ti kasla kumaday tay di popularity ti religiosity dagam tatan ko makitam ko iliblibot dati blessed sacrament. Ayan ti is no agros-rosary dagiti tattao ti pannuron niya po Santa Maria. Miso nga ron nga no dadduma kamayat mo no dadduma nga dati buungan na tayo han na kumamot ang buungan dagiti ta nagado ti civilian nga mairamraman. Baring no agbaliw ti panunot ti Russia ta ti update tatan ka agregat mo ila dagiti Russian ag kuada mo lang ag dagiti Ruso ag ganyan na ganan. Agrarally da mo lang iti gobyerno data apaya inikat da ti International Bank handa nga mairaman therefore da kwartada handa maigatang iti sa bali a currencies ore dagiti kaabsat ng Pilipino no umay dadtoy balunan da kwartada handa maigatang dito diya kamo nakaraman tayon gumatang da dollar nang inamot inikat dagitay nya naganan dagitay airplane dagitay nya naganan adda plane na nga agtayab ijayan dagiti ti Google, Apple, inikat da amin ti supply kadakwadan. Insardag da amin ti production. Iso nga agregat mo laang ti bumabati ekonomiya ti Russia. Nagsardan amin dagiti dadakkel nga countries nga ag production ay ayan da. Kaya nasaya at mo dahil niya naganan, habang nga nasaya at talaga nga nagado na biktima, nagado dagiti natayan, manuti na natayan dahil nga gubatan. Uray ti Russia mo lang mismo agregatan. Ka nudaduma hanga mapanunot ti tao daytoy inton marinadan sa dantulaan mapanunot nga agkamangkin ni Apo Dios. Ti Russia nga rod ka may sa ti conversion ang malagip yo ti Russia nga may sa ti communist danar daytoy Russia idi. Kay jay apparition ni Apo Santa Maria di Fatima nagyatalong og bing agkakasinsin. Kanya ti may san baga na conversion of Russia. Agbalbaliw ti Russia iso nga nekat di kina komunista na. Ngam tatanda ti manan rogyan namanen. Barbaring nagbaliw kita nyo maapektaron tayo. Nya man 5 ti nagpangatuan ti gasolina tayo. Nangina gasolina iso kunada nangingina mo gasolina ng tubay to ag tubay to tayo lataw. Iso mo ti kunada di Facebook. Nangina ka no ti gasolina pagtubay tutay lang ta makapangkangorji kaya mo agoy agiray-iray ka pa pag angawandang talaga maapektaran tayo ngumato amin pag ngumato amin nga magatang maapektaran tayo mo laang iso nga tatamo nga gundaway agkararag tayo we pray agkararag tayo amuyo ti simana, haamag ka nga ti simana ka, panawon ti panagtutuok, kada pa nagrigrigat, kada pa nagbisbisin, haan. Ti mensahe ti simana, ti kaipapanan na simana, panawon ti adda a panagkararag. Masapol nga tata ti panawon ti panagkararag. Iso nga dahil aramidan tayo ti simana ka, adua, agsakripisyo tayo, agayunar tayo, agabstinensya tayo,
ag penitensya tayo, agbabawi tayo kada iti basbasol tayo, ngam ti adda nga kaipapanan na dito'y simana, iso ti ilong-lungalong tayo, iso da iti panagkararag, iso nga panawon ti kararag. Kitaan nyo nga ron, kada istasyon ti cross. Diyan ka mo nag-istasyon ti cross kayo dito'y sisa yon, muna ti barangay yon. Ang laeng nga ijay, mabalimpay nga individual ti istasyon ni cross. Panagsanto rosaryo, panaglualo. Tapno matikag di katatao tayo, maingato ti na espiriton nga panagbiag tayo. Kanukit kitaan tayo. Nagsurti tayo di Ti karo na no daduma, anya ti pagsurtian tayo, dadta tinasanton amisa. Ni Apo Isus nga mismo ti awatin tayo. Ti pangibagaan ni Apo Isus kanya tayo nga dakes no daduma, dadtan tanasanton amisa, dadtan tabagina, di tayo pala mabigbig. Hangaga po ta kanayon tayo mga agkomunyo no daduma, kanayon tayo nga makimisa, into no kan matagilag ande jay kaipapananti na santon amisa. Iso nga agkararag tayo pala, Apo ay ayaten na kam kadiun, nadapay na santon amisa, nadapay na pa nagsisinakit itasisa kende gimong yo, ay ayaten na tayo ani Apo Diyos. Nagdapay la ka, baulampay lang, oray man nagsakit ka, no, ilimimbag ka pay lang, babaan ti tulong niya, talat tayo makin ni Apo Diyos, ay ayatan na kalata. Nakukuna tayo nga, nang salud-sudon tayo nga, ay ayatan na garamit ka man ti milagro Apo, ay damerfak na si bibiyag ka hanggang nga nakubid ko man, ay ayatan na kalata ni Apo Diyos. Pagtutungtungan mi di, at bisita tayo tatay, padi ti padi nga taga Abra. Asya kanumot, agpada dati istalito yung agitad ti mausar ti kwa di ilida, nagita traktor, nagita abuno kada kwa. Kati ko nami, isugarod nga gaburan da dato itapno ay itid da amin dagito itapno haan tayo ang agrigat nga kasla dati agrigat nga dati sangka sa pulan sangka sa angan kano adda pay lalubon mo nga basit adda pay la nagyan ti pamagasam haan nga sangka sa pulan sangka sa angan ay ayten nakapay ni Apo yun haan nakapay lang nga bisinan ti uray langan iso nga nagadunga ro dati pagyamanan tayo no mabigbig tayo laeng dagiti ayat grasya kaasi ni Apo Dios kada tayo ay ka na nyanagan naragsak tayo ay na tayo pala ni Apo Diyos makita yun dito ayan tayo nya katayo nga Ilocano hamad nga panang kwati Ilocano ti gagat tayo nya ada nakita yung agpalpala mga Ilocano manmano nya tingkahakas lahan tayo nga kaugalyan di mat ito dumawat nga dati agpay hantay nga kaugalyan Ilocano daya manmano no daman diyan mo nagagpalpala ba di Manilang Ilocano nakasarak kayo? Gawang pa'y mo tinasarak. No, daragit agdadawat ito yun eh. Mayor to pa'y itawag yung kanya kay kulong ko. Kung nanata, ikan na tayo nga rudan. Nagadumot yung mabalintay nga trabaho. Malaksi din. Ano, bulag mga awante, kuanan. Angam no kabagyan, makaapay nga pamubagpalpalabaan ka. Damot maitid mo. Kagyaman tayo pa'y laang. Tadda pa'y la grasya ni Apo Diyos kanya tayo. Iso nga kung kunada, datayo nga Ilocano. Nakuripot ko nada nakirmat haamot natipad tay laang apay nga gasto ka ngay umutang ka ti pagpa-birthday nga damot at tagagaborong kasi Apo birthday dyan ay hampay nga birthday mansari 2 bulan dyan anak na ako nagano dalubo na adaragit ay 2 months kung kunan na nga lubo agkay kada pa ay inutang na gaya minton sigirin da nga umarngar agpapansit ay Apo dagita impansitam inyawid dan tumulaeng pasyanga Shanghai ay Apo imutang gaya ngaman manot hantay unay nga kasjay kakaro daya ti sakit tayo umat no anya ti dakamin aga Apo kinabi amuyo ti kinabit Apo di makdakkel kami nga di pagberberjan mi kinabit adala ka nyog ore adda parang nga nyugang kang kanang may laang kindi katan Apo asinan mo ni inang namayat nga ka o di jayan kami maawamag kandila mga itogkal may buruon at itogkal mo sa kapuyutan tumaya mat gusto nga kunana no adda pay lang pagbiyerte nga nasayaat adda pay lang mapuros tayo nga madawat tayo nga libre nga gulay adda pay la kaarubam nga mangted ti libre nga gulay mo no isuna adda ti mula na adda pay la ang puso nga nasayaat ngam ni ultimo ugot ti sabong ti katuday ki ilako mon ay medyo dumakas ti lubungan nang ka makadawat ti sabong ti katuday nang ka makadawat ti nagango nga nyugan ito ayan tayon ay kadumakas ti lubungan haan ka ba ulang tayo pala ang diyan adda pay la ang values
Dito yung pa nagkakaaruba, dapay laeng galag. Dapay laeng na Diyosan nga ayat nga mabalintay pay laeng tiyag padawat. Nung ilakom aminan, ay sus Diyos ko. Yakamon. Mumadinti ko na. Di ibagbaga na dito kakabsat. Apay nga agbirok tayo, anya ti sign nga adda ni Apo Diyos kanya tayo. Numaaramid pala, ito'y sisa tayo. Ngagda pala pa nagsisinakit. Dadto'y pala ni Apo. Dati pala pa nagmisa tayo, kadaktil nga ba nagdeta nga grasya. Ikarkarigatan tayo ngor nga kunak nga amin ko mga paraangan, unag tibalay ko, mamisaan, naman, imposible sa masakbaya nga pumana, padanda ni mo pumanawan. Kanagsiya at ako ma, nagmisa kami iti nga paraangan, nagmisa kami iti nga balay. Haan nga tilaang pagmismisaan tayo, kaday tayo, adda, alad na nga nangato, nga cake ti handa na, madipay Daya, isungarod nga aramidin tayo. Kaya't na nga saon ay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Apay lang agbirok tayo, kadadtoy, panagayat ni Apo Diyos. Nanamon tayo laang, rinaan tayo laang. Yung nasalun at ka pay laang, usto pay lata panagpampanunot mo, agkatawa, agragsakan. Gatay magaminutad doon mo, nakasirseryoso tayo, kaslatal ibakbaklay, tilubong. Hantay mabigbig yung ayat ni Apo Diyos, kasla nagdaduma ka, naka-ir-irot. Agkatawa ka lata. Uri may saka. Ay, kadyak mo Kita mo, tagida ka mo i-video. I-tiktok, baka katawa ka may sa dang awan rason na. Ay, Diyos ko. Masapol mo agasan. Agkatawa ka lang, at nakarbangan tayo lata. Dahil tayo nga biyag tayo. Apay ti kunayo, ti berbero kanyo. Dahil tayo naka-aircon tayo kanayo. Dahil tayo nakakwatay nga kanayo. Dahil tayo nangato balbalay tayo, nakaalad ka da. Narigriga. Nasulit. Iso nga na, dapay lang. Karbangan tayo pala, ti agragsak. Kasano ti agbaling nga naragsak ko na agkatawa ka Uri akong katawa mo umlag ka ta. Nagdinag ka radyo sa mukha apa. Hindi, naglaka. Kaya na nga ibagbaga na dito kabsat. Nubigbigan tayo lang dagiti grasya ni Apo Diyos. Ado ti rason tayo magragsak. Uray adda problema. Kanun to gamin nga awang problema. Addan tulat ta. Uray adda sakit. Kanun to gamin nga awan ti sakit. Addan tulat ta. Addan nga ro dijay gayem ko. Survivor ti cancer isuna. Ngam uray sakit la day taapo. Nagmayat di aura na agkat katawa uray og sakitan. Idi nagkemo ka nagkwapay agkat katawa lat katapay. Sakit la day taapo. Matay day tumula ami sa bagay mo ta. Pipiamat ang isimak na natay ng data na kami suot. Kakaasin to tapo niralya nga mang-reprepare ta rupa. Uri na kaskas tanak. Nakabiroot ko lata. Isungarot tibiyag mo. Uri kanya kaskas ta tapo niralya na talaga misuot. Nanginan to gasto mo lang. Tapos inimisuot ka nga ron. Paisil mo niyo. Kung naawan lata. Isuwatat na bigbigan tala ang adan ni Apo Diyos. Naragsakan. Bigbigan tala ang ado ti grasya ni Apo Diyos. Mayatan. Bigbigan tayo nga nagado, dagiti grasya na ay kaumanayan na pagragsakan tayo. Iti panglana. Agli niya dagitay nataengan, no hampay nalanaan idi kano din naudi nga pananglana tayo, nawampay ti hampay nga nabulbulanan. Ano nabulbulanan agli niya tayo tamaramid ti pananglana. Hindi tayo hampay nalanaan. Thank you.
Kumararag tayo kakabsat at na tayo kanda kiti adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamat apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na idaton mi ken kaapo dagiti metlaeng imparabor mo kada kami yan tangay pagbalinem ida at anda ti pan nakaisalakan mi ipaay mo ko mga rod ta agserbida asaranay mi amang gunod ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi ti apo at dakuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yung agyaman tayo iti apo a Diyos tayo but noon na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo kendis so agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Diyos tainto yang mo dahito na idumduma at tiyempo tapno da kami nga anak mo dalusan mi dagiti nakem mi kadagiti nalabes sa pagesiman ti bagi ket no pay saan mi aliwayan dagiti annong mi ana indagaan yat addami asangwen dagiti banbanag ana ilangitan anan sa ta makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo Santo ti Apo a Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken daganap no dagiti pagaydayawa Hosana iti Pudno na yapo abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagid iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbason aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babahan di krus mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag kan di kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagi kan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo,
Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadua kam tukad met kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy megan kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumten kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakang tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybay ang manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No digat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkay kaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo. Kapya. Kapya. Atoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak mo kayo may kakanya, kung ti may salahan sa kumakaimbot. Ibagin
Mararag tayo. O Diyos, saan mo sardayan, imang taraon kada kami babaan dagiti sakramentom, ipaay mo kadi tadaytoy padaya, anak iranudan mi, iragpat na kami di agnanayon abiyag, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo kat Diyos, iso makipagbiag kan makipagari kan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Imbagarabi tayo amin, Apo.